This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. El distribuía otra vez na mga ospital este día el vacuna AstraZeneca. Gobierno local hindi pa pwede man lift con el curfew na syudad. Na está pa siyempre fijo na 68 el número del activo caso de COVID-19 na Zamboanga. DepEd prepara para con el posible face-to-face class. Mga bata taman biyahe para aquí na syudad necesita también man RT-PCR test. Departamento de Turismo mas ta prefería abrir el mga lugar de turismo para pueda principiar levanta el economía. Este porsyon taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas pueblo de Zamboanga, yo si Noning Antonio, itaki el detalles del Maga Noticias. El distribuía na Maga Hospital con el vacuna del AstraZeneca. Si Albert Luna tiene ese report. Ya distribuía cuantos mga doses del bakuna de AstraZeneca para na mag-ospital este día. Basa na record del DOH-9, 70 mga vials del AstraZeneca entrega sila para na Zamboanga City Medical Center para na 700 mga medical frontliners. 12 vial para na Zamboanga del Norte Medical Center, 7 na Mindanao Central Sanitarium, 4 na Labuan General Hospital. Fuera pa con este, tiene 60 vial el entrega para del Zamboanga del Norte, 40 na Ciudad de Dipolog, 50 para del Zamboanga del Sur, 40 para na Pagadian, 40 na Zamboanga Sibugay, 20 para de la ciudad de Isabela, 448 para de la ciudad de Zamboanga, donde total de 1,000 vial el yalega del pasado día. Na entrevista ayer con el portavoz del Zamboanga City Medical Center, Dr. Sadrina Sarapudin, ella habla que este día el principio sila clava el AstraZeneca de ila mga personajes que no hay para recibir con el Sinovac. Na AstraZeneca, yung target kami 380 plus, 386 if I'm not mistaken, the exact number para na AstraZeneca. Na reciente data del Zamboanga City Medical Center ya recibe asigud el 803 medical workers de ila el Sinovac, el los demás, el recibe también este día el AstraZeneca, que taman quarantine pa sila. Tiene el asigun menos número el ya recibe el Sinovac kaya sinti el cuanto side effect de ila cuerpo. Mayoría asigun di ila aura stable el kondisyon y preparo recibe el segundo doses del Sinovac na Abril. So out of the 803, tiene kita 13 lang, no? 13 with adverse events, no? So if we get that, that's only around 1 point something percent, no? So bien abajo gayod. So we can say na it's okay to receive this vaccine kasi bien abajo gad, no, el adverse events. So among the 13, uno lang kami ang pwede man consider, I mean sorry, dos kami ang pwede man consider anaphylaxis. El uno, anaphylaxis, stable lang, mild lang. Pero el uno, yan libagat kaya kami na emergency room. Pero stable na tamen le. Este día esperanzado el transporte con el mga AstraZeneca para con el mga cercano provincia también. Albert Luna, Dateline Zamboanga. El gobierno local hindi pa pwede kita con el curfew na ciudad. Es la historia de Marifi Tamayo. Ya habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar durante el virtual press conference que hindi pa puede man lift el gobierno local con el implementación del curfew na ciudad. Este el contestación del alcalde na pedido del cuanto sector, especialmente el sector de negocio, para man lift ya o man adjust con el hora del curfew na ciudad para ver tiene mas largo hora el mga negosyante a sedi ila negosyo aquí. Presente tiempo, ta principia el curfew na ciudad a las 10 del noche y ta acaba a las 4 del madrugada. The city government of Zamboanga cannot lift the curfew at this moment because we are experiencing a very crucial period when we have been informed that in Metro Manila, the cases of COVID has increased exponentially, especially since we had it in 2020. Thus, as we prepare to be vaccinating in the city of Zamboanga, We still have to ensure the safety and welfare of people. Thus, we should never let our guards down. Asegún con el alcalde, ta procura balancear el gobierno local con el andanza de la economía na ciudad y el buen estado del salud del mga vivientes. Lingasa según del gobierno local que baka no vaya ay subi otra vez el caso de COVID na ciudad si ay man lift ya con cuantos mga protocols ta implementa el ciudad contra COVID como el curfew hour. Si ay sucede este, mas mucho según el quien ay sufri na efecto del pandemya y mas ay tiene grande efecto na ekonomiya. We are trying to navigate through balancing our economy, and we are really in the forefront of ensuring first the safety and welfare of our people, because the costs would be bigger and the losses would be greater if people suffer from the pandemic. Y hace pa ejemplo el alcalde con el cosa ya pasa na Metro Manila, donde de repente ya subió otra vez el caso de COVID después menora el restricción del mga COVID protocols na lugar. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Ta esta pa na 68 el número del mga aktivo caso de COVID-19 aquí na ciudad de Zamboanga. El detalle es ese report junto con Albert Luna. Ta esta pa siyempre pijo el número del data tracker del ciudad de Zamboanga este día. Ta aparece que mantiene también el data del marzo 8 a mediante el marzo 12 aquí ta este tiempo. 68 pa siyempre el active case del ciudad de Zamboanga, mientras el recovery ya mantiene na 93.90% con 3.954 recovery ya. El COVID-19 death se está pijo na 189 también. El reciente data del DOH9 na di la Regional Case Bulletin ta pare sa isa día que del marzo 9 data tiene 11 confirmed case para del entero región 9. 7 ya aumenta na ciudad de Zamboanga, 4 na Zamboanga del Sur. El reciente número del active case cada provincia, número 1 pa siyempre Zamboanga del Sur con 73 active cases. Segundo la ciudad de Zamboanga con 68 active case. El Zamboanga del Norte tiene 67. Zamboanga Sibugay 46 y 2 na ciudad de Isabela. El total active case del rehiyon, tali aura na 2,506. Albert Luna, Dateline Zamboanga. El DepEd ta preparaya para con el posible face-to-face classes que ay conduci na ciudad de Zamboanga. Ese report di Marites Espartero. Tapidia asegun el Central Office el magalista del identificao escuela como sirbi el maga pilot schools para na limited face-to-face class base na rekomendasyon del DepEd 9. Total de 12 mga eskwela el te-rekomenda sila na Central Office para silbi como el pilot schools, donde 10 el na elementaria y 2 na sekundarya kay lokaw na mga isla. Receive kami communication from the regional office requiring us to submit mga proposed mga schools para man face to face, pero yan kasi pa kami ang mga papeles kinisita man sa mga requirements para man submit kay para at this date na di amon assessment namin, and then el approval es sucede ala riba hindi kay kanamon. Okay. Of course, sa pili lang kanamon el mga identified schools kay pwede man kuan man start face to face, pero most likely na islands o pati interland schools. Yes, so man identify kami as of 12 schools, 2 high schools, pati 10 elementary schools. Si Conturno ya habla kaya eskwela sila mga eskwela donde mucho el ta necesita ayuda del mga maestro y maestra, donde tiene vez hindi capaz mga mayores enseña por causa tapalta también el di ila ora. Base na proposito del DepEd, 20 mga bata según el quien atende con el face-to-face, pero aquello solamente bien necesita el ayuda. Okay, el diniyo mensahe ko na dito mga mayores sa mga eskwela, kaya man identify kami, hindi ka na oras yan approve, necesita kami de suporta para at least mira kita el pilot testing del face-to-face, ko el si bunamente ba ito sa CCD o hindi, kasi tapet kami na kami, necesita sa mga lugar si man implement o man FL pilot testing del face-to-face. Si por ejemplo el aprueba el DepEd Central Office con el diila propósito, posible este año el principiaya el limited face-to-face class, itaroga el DepEd que na otro año biraya na normal magaklase. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Y hace claro el City Tourism Officer Sarita Sebastian Hernandez kay hindi exempted mga menor de edad na RT-PCR test negative result. Según con Hernandez durante el virtual presser, todo mga bata ay viaja para aquí na ciudad de Zamboanga debe tiene también negativo resulta del RT-PCR test como cosa tabla na reglamento del Local Task Force COVID-19. Pero habla si Hernandez kay exempted na RT-PCR test negative result mga bata edad de 1 año pa abajo. Mientras tanto, el Department of Tourism o DOT9 mas prepiri abria con mga lugar de turismo para poder según levantar el economía. Según con ASEC y Regional Director del Department of Tourism na rehiyon, Mayra Paz Abubakar, antes el Department of Tourism mas ta preferi abria con mga lugar de turismo para poder según levantar el economía. Según con ASEC, el Regional Director del DOT9, Mayra Paz Abubakar, antes mga otro lugar ta tiene miedo según anda aquí na región por causa según na asunto de seguridad. Siendo menor según el caso de COVID-19 en entero región, posible podía según man relax poco y abría el puerta de turismo kay la agencia quiere según principio más que na maga domestic tourism. Según con Abubakar na otro maga región, tiene según sila el se llama trouble bubbles entre el Zamboanga del Norte, del Sur y también la ciudad de Zamboanga, incluido el Isabela City y na Zamboanga Sibugay. El siguiente na maga noticia. Desgustado el Zamboanga Press Club na tratamiento con mga miembros de media durante la llegada del COVID vaccine na ciudad. Número del taparin na Zamboanga City Medical Center mas subido este mes. Alcalde reconoce na International Women's Day celebration. Total de 50 mujeres el recipiente del TESDA y JCI La Bella en conexión con el Women's Month. 32 familia víctima de quema ya puede recibir ayuda sale na oficina del Senador Bongo. Este y otro mga noticia después del cuantos mga aviso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! Let our faith in God triumph over the pandemic. En calor de Gobierno Local de Ciudad de Zamboanga, muchísimas gracias y vaya con Dios a todos. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, love ko na. Ang Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning! Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah! Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Disgustado el Zamboanga Press Club na tratamiento con mga miembros del local prensa durante el cubrida na llegada del COVID vaccine na ciudad. En vez de permitir con el cerca coverage, ya pone siguna un holding area con mga miembros del prensa. Taki sa report di Marifi Tamayo. Ya expresa desgusto el oficiales del Zamboanga Press Club na hindi bueno tratamiento con mga miembros del local prensa durante el cobrida na llegada del COVID vaccine na aeropuerto local. Na press release ya sasali el Zamboanga Press Club bajo na liderato del diila presidente JV Francisco ya habla que de lo mismo ya prevení con mga miembros del local prensa cubri con el actividad después limita con diila movimiento y ya manda kanila man puesto lejos na aeropuerto que ta carga con el mga vacuna donde difícil ya hasta para saca footages y retrato. Ya habla según el DOH-9, Philippine Information Agency y Local Civil Aviation Authority of the Philippines que puede cubrir el local prensa na llegada de esta mga vacuna. Pero durante el cobrida, ya pone kanila na de con todo isolated area. Marzo 5, cuando llega el first batch del Sinovac vaccine na ciudad. Pero afuera del gate del arrival area lang, ya permití con mga miembros del local prensa cubrir con el llegada del vacuna. Ya habla también na press release kaya man insinyahan el DOH-9, PIA y CAAP cuando pregunta kanila el local prensa si quien el dale orden para prevenir con mga local media at rakaapiki na vacuna. Tabla según el mga oficiales del DOH-9 keta konsidera sila con el local prensa como partners di ila y importante na di ila pelea kontra COVID, especialmente na mga information dissemination acerca el mga vacuna. Pero diferente según el cosa ta sucede na ground. Marzo 10, cuando llega el AstraZeneca vaccine na ciudad, ya permití con mga miembros del local prensa entra adentro del aeropuerto local para cubrir, pero bien distancia siempre na vacuna. Ta considera con este el Zamboanga Press Club como el se llama suppressing the freedom of information and of the press and denying the public of truthful information. Siguiendo con este tapidi el Zamboanga Press Club na tres mga mencionaw ahensya para mira con este asunto y corrigi con di ila hindi amo aktuasyon kontra el mga miembros del local prensa. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Yene sigun aurah mga ward del mga tapari na Zamboanga City Medical Center. Sigun kanal portavoz del Zamboanga City Medical Center Dr. Shadrina Sarapuddin, el ward 1 el de con todo lleno este tiempo. Segundo el caso del mga tiene quebradura na bukog que tatarda sigun el curada y mga caso del alta presión. Aviso del hospital amo para anda na cercano health centers mga vivientes para pwede dali enseguida sa kanila ayuda medikal si hindi man este emerhensya. Yan ay segundi ila mga non-COVID ward. Alegre el alcalde María Isabel Climaco Salazar después incluí con él na Strong Cities Network como uno del mga strong female leadership durante la celebración del International Women's Day del marzo 8. Junto reconoce con el alcalde el otro mga fuerza mujer líder desde el otro nación. Así con el alcalde, el ciudad de Zamboanga, el primer ciudad na Southeast Asia que queda parte de este reconocimiento. Tamad acorda el alcalde na mga mujeres na ciudad para saber si cosa el di ila mga derecho na sociedad para el di ila protección contra abuso. Tamanda también acorda el alcalde con mga mujeres para no tiene miedo a se sale el di ila sentido y opinión si para el bien maneste di ila y del entero comunidad. I'm also pleased to inform the people of Zamboanga that I have been featured together with the other women leaders abroad, whether it's the United States, all the way from Europe. Uy, congratulations. Strong Cities Network, where the city government of Zamboanga, the city being the first city in Southeast Asia to be part of this community, that we have been featured again of a previous feature last year. Yan, repost sila de otra vez as another side article digitally. Total de 50 mga mujeres el quien ya queda beneficiario del TESDA y JCI Zamboanga La Bella durante el Women's Month celebration este mes. Según con el Local Skills Director del JCI, Mayet Delgado, ya se sila mag-aktividades junto na TESDA para según puede también darle ayuda con mga mujeres quien ya queda maganoy trabajo por causa na pandemia. El enseña según con mga mujeres que laya hace mga para puede también sila hacer negosyo y también man seminar o dale orientation con estos en conexión na Violence Against Women and Children's Act. Cuantos del mga jefe del estación del polis na ciudad ya relevan na di ila puesto principiando ayer. Detalles esta historia junto con Emil Tuban. Cuantos ng mga jefe del estasyon del pulis na ciudad ya man relieve ya kanila na puesto, ya pone kanila na otra estasyon ya prinsipya ayer. El jefe del Police Station 5 na divisoria si Major Julius Dauan, ya man relieve ya konele alina divisoria, ya releva ele kun Major Alparo alina Police Station 3 na Sangali. Kun Alparo en reassign alina Zamboanga City Police Office Headquarters como el jefe del CLDDU. El Major Ben Sarbayrula, jefe del Police Station 1, ya cambia con ele para Aquina Tourist Police y jefe también ele del TPU. El Major Jomar Tagayan, jefe del CDEU, yaman reassign con ele na Police Station 1 na Vitali. Si Police Lieutenant Jason Fernandez, jefe del TPU, yan reassign con ele na CPHAS. Si Major Van Proelan Tompong na CIU, ya cambio con ele para na CDEU na Zamboanga City Police Office y jefe también ele del CPSMU. El Major Ramon Akyatan ya sale na CPHAS y asinta ele como nuevo jefe del Police Station 5 na Divisoria. Este el cuantos cambio del mga jefe del diferentes estación del police aquí na ciudad de Zamboanga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins. Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Paz de Dios y abrazo de Nuestra Señora la Virgen del Pilar y San José a todos. Assalamu alaikum. Junto con el gobierno local, el City Health and Department of Health, we would like to appeal to everyone to be informed about our vaccination campaign in the city. The city government has took initiative by putting up a budget of 200 million as our initial offering to help Zamboangueños get vaccinated and help the national government. We have been informed by Secretary Galvez and ASEC Romeo Ong that the city government of Zamboanga, particularly the city, will be a priority area for vaccination. Let us be informed and be aware. of our COVID vaccine plans and to ensure herd immunity and the safety and welfare of everyone. It is very difficult to navigate in this time of the pandemic, and we will not go back to a normal that we used to have, but a new normal. It involves wearing of masks, wearing also of our own face shields when in public, but being vaccinated is an added boost. The earlier we do it, by proper information, we will be able to get back to a new normal so that we will be able to help families survive and be resilient with the grace of God from the COVID pandemic. I would like to urge you all, querido compoblanos, to please subscribe, participate, be informed, and be aware so that these vaccination programs will indeed reach your doors and benefit you and your loved ones. This is indeed a tall order, but I ask for your support. Let us vaccinate ourselves so that we will be able to remain safe and healthy for family, for God, country, and Zamboanga City. Muchísimas gracias y vaya con Dios a todos. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oo, sige. Ayos. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo, all for 259 pesos. Lagi tayong, minsan nagfe-Facebook, siyempre napapagod yung mata natin. Mula noong gumamit ako ng iBerry, kahit na gumamit ako ng matagal sa Facebook, hindi na namumula mula nung gumamit ako ng iBerry. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene hace con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Let our faith in God triumph over the pandemic. En calor de Gobierno Local de Ciudad de Zamboanga, muchísimas gracias y vaya con Dios a todos. November is National Rice Awareness Month. Yo, si Haydin Diaz, hindi yo asi usik kanon o aros. Responsable yo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Pearl Morning! Pearl? Sir Dong! Alam ko na! Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in! Dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning! Pareho ka ba kang Kuya Dodong? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto cola, may folic acid, makataba para alerto ang memorya, ampalaya, iron ug calcium, makatabang sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang maalala, ang Talan Herbs ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa mga uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. 32 familia que víctima de quema na Barangay San Roque, Canelar y Nagiwan ya puede recibir ayuda. Es el report de Emil Tuban. 32 pamilya víctima de quema ali na Barangay de San Roque, Canelar y Naghiwan del otro mes y de este mes ya puede recibir ayuda sale con la oficina del Senador Bongo en Anteaga. Estos mga vivientes ya puede recibir cash assistance, grocery items, hygiene kits, face mask y face shields y el mga kumida. El DSWD imbita con el mga barangay kapitan del mga lugar ya queda apektado na quema. Tali tamen el mga ahensya Kenya dale ayuda con el mga biktima na quema. El Senador Bongo ya habla na su mensaje, aquel mga tanisita ayuda kay enfermo, anda na mga malasakit centers na mga hospital para pwede kanila mira si cosa tanisita na gastos del comprada del mga medisina. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Un establecimiento de negocio el ya demonstra que la ya enfrenta y sale salvado el negocio durante el pandemia. Es el report de Marites Espartero. Maskin pandemia, donde mucho del maga negocio el ya sale afectado. Un negosyo el maskin pakilaya ya salva con el desapio na di ila negosyo. Ita celebra el un año aniversario el homemade ice cream Ice Mate di Shasha Locaw na barangay de Tetuan. Yamanda mira que a mediante el pandemia tiene pa siempre cosa que debe celebrar y rindi gracia. Pandemic baby ang Ice Mate. So alhamdulillah okay naman ang business pagdating sa weather natin, mainit, malamig o ano, okay naman po ang business natin. Nag-survive naman kami during pandemic. Si Jumla Ilya habla kay como un negosyante, no hay sila garantiya aquel tiempo de pandemia. Si el queda vendible, el di ila magaventa. Actually, ma'am, we started as during pandemic. So, yung entry namin sa business was ganun kahirap na. So, since during pandemic pa lang is ongoing naman, okay naman yung sales namin. Hindi naman siya affected since may delivery naman po kami. So, parang hindi siya naging hindrance sa pag-boom ng business. Aviso di Jumlael kung al maga quien quiere abrir negosyo o kung aquellos tiene daan maga negosyo. Sa mga ibang entrepreneurs, tiyaga-tiyaga lang po. Yun lang po talaga. Ang key to success is pagtiyaga sa negosyo and loving what you do. Teamwork, hard work and teamwork po. Yun lang siguro yung masasabi namin, the key para sa mag-boom talaga yung business. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Mga pulis ya puede arrestar con 4 personas durante el buy-bust operation na barangay de Santa Catalina anoche. Detalles esta historia junto con Emil Tuban. Pulisya puede arrestar con el 4 personas durante el buy-bust operation ali na barangay de Santa Catalina anoche. El personas del Police Station 11 ya conduce buy-bust operation ali na barangay Santa Catalina resulta del arresto de Kanda Nuhaimina Majid, 39 años, residente de Santa Catalina, y el su 3 mga compañero. Policía puede recubrir con el 11 paquete de sospechoso shabu, tiene valor de 130,000 de pesos y el 200 pesos marcao sen. Con estos mga sospechosos libal police para alina Police Station 11 para el más del investigación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Maskin holiday ayer, mga police station na syudad ya participa siempre Con el conducta del National Simultaneous Earthquake Drill para na primer quarter del año. Maga estación del Policía Ciudad y hace también el Drop, Cover and Hold y conducía el Simulation Exercise de Evacuation para na lugar que hindi peligro or delicado. Este National Simultaneous Earthquake Drill, un manera según para se acorda con todos los mga vivientes prepara con el posible fuerte temblor y enseña kanila si cosa debe hacer, por ejemplo, el sucede el verdad temblor. Y ahora, para con el condición del tiempo, taki si Albert Luna. Buenas noches, taki al de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero ciudad de Zamboanga experiencial ulan ayer efecto del low pressure area. Anticipa pa siyempre kita kulal mal efecto de este hasta na fin del semana. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna tabla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Ta continua recibí positivo reacción desde mga medical health workers que quiere recibir con el vacuna contra COVID-19, ambos el AstraZeneca y el Sinovac. Del más temprano, el Zamboanga City Medical Center habla que pueda con el Sinovac más aumenta el interesado manda man vacuna con el AstraZeneca vaccine. Pero mediante de este tiene pa siempre del mga vivientes. El ta tiene miedo manda clava vacuna. Y a demostrar este mismo mga vivientes que atende con un programa del congresista del Distrito 1, Jabo Jimenez, donde cuando le pregunta el congresista si quien quiere mandaman vacuna, aparece, no hay del mga vivientes, ella alza mano. Necesita pa siempre el gobierno, particularmente el sector de salud, continúa, manda, entende con el público acerca de la importancia del vacuna. Si puede usar ya todo clase de medium de información, mag-aensya del gobierno encargado na di ila dalida de la información más bueno acerca del vacuna. No solamente anuncia el apelo por medio de man live na social media. Debe anda na magabarangay y conducir con un diálogo para educar con magavivientes. El problema, en vez de hacer este, de lo mismo cuantos mag-aensya del gobierno encargado na vacuna, el de lo mismo no quiere manda cubrir con la llegada del mga vaccines. Mismo, el Zamboanga Press Club Incorporated ya se pasa un statement contra con el maltratamiento y demonstra el Department of Health na región, CAAP y hasta la agencia del Philippine Information Agency. Después no permití manda cubrir el llegada del vacuna na más cerca lugar donde ya se baja con el mga vacuna. Ese cuento lang. Un poco de comentario. Aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el mga noticia para este día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Hasta na mga siguiente noticias. Aquí na Dateline Zamboanga. Radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are Today's best music. Magic 95.5.